erioed i'r un ysbryd ac a ddygodd yr addolwyr cyntaf hynny i'r stabal ym Methlem, fod yr ysbryd sydd yn ein dwyn ni ynghyd wrth i ni dy foli a dy wasanaethu di'r bore hwn, ble bynnag yr ydym ar hyn o bryd. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i'r oedfa. Gobeithio eich bod chi wedi cael Nadolig dedwydd a bendithiol. A dyma ni wedi cyrraedd Sul ola'r flwyddyn. Diolch i chi am eich cwmni trwy gydol y flwyddyn ac hefyd y bore yma. Croeso cynnes iawn. Arglwydd, buost yn amddiffynfa i ni ym mhob cenhedlaeth. Cyn geni'r mynyddoedd, a chyn esgor ar y ddaear a'r byd, o dragwyddoldeb hyd dragwyddoldeb, ti sydd Dduw. Yr wyt yn troi pobl yn ôl i'r llwch ac yn dweud, Trowch yn ôl, chwi feidrolion. Oherwydd y mae 1,000 o flynyddoedd yn dy olwg fel doi sydd wedi mynd heibio, ac fel gwyliadwraeth yn y nos. Yr wyt wedi sgubo ymaith fel breuddwyd, y maent fel gwellt yn adfywio yn y bore, yn tyfu ac yn adfywio yn y bore, ond erbyn yr hwyr yn gwywo ac yn crino. Oherwydd yr ydyn ni'n darfod dan dy ddig, ac wedi'n brawychu gan dy gynddaredd. Gosodaist ein camweddau o'th flaen, ein pechodau dirgel yng ngoleuni dy wyneb. Y mae'n holl ddyddiau'n mynd heibio dan dy ddig, a'n blynyddoedd yn darfod fel ochenaid. 10 mlynedd a thrigen yw blynyddoedd ein heinioes, neu efalle bedwar ugain trwy gryfder. Ond y mae ei hyd yn faich ac yn flinder, a'n teibio'n fuan ac ehedwn ymaith. Felly, dysg i ni gyfrif ein dyddiau, i ni gael calon ddoeth. Mae'r Sul hwn rhwng y Nadolig a'r Flwyddyn Newydd yn Sul bach yn od. Rhyw gyfnod rhwng dau amser yw'r cyfnod hwn. Dyw'r Nadolig yn sicr ddim wedi diflannu. Mae'r cardiau a'r addurniadau yn dal i fyny ac mae'n dal i fod yn wyliau. Mae'r plant yn dal i fod adre o'r ysgol ac mae'r sales wedi cychwyn yn y siopau. Felly, ar un llaw mae'n gyfnod o edrych nôl, ac ar y llaw arall mae'n gyfnod o edrych mlân at y flwyddyn newydd. Mae'r Duw Janws yn ein hatgoffa ni o ddiwedd a dechrau pethau. Mae e'n edrych y ddwy ffordd, mae ganddo ddau wyneb. Ar ei ôl e gyda llaw, y mae mis cynta'r flwyddyn, January, ar ôl Janus, wedi i enwi. Edrych nôl ac ymlân. Pan bod rhywbeth yn dod i'w ddiwedd, mae hynny'n ddieithriad yn arwyddo dechrau rhywbeth arall. Ac ar yr adeg hon o'r flwyddyn, i ni'n ymwybodol iawn o dreigl amser. Sawl gwaith i ni 'di dweud yn ddiweddar, 'Wel, mae 'na flwyddyn arall wedi mynd. I ble mae'r amser 'di mynd, wedwch? I ni'n edrych yn ôl ar yr hen flwyddyn, ac o feddwl am y flwyddyn honno, i ni'n ystyried shwt flwyddyn fu hi i ni. Ac fel bob blwyddyn, wi'n siŵr bod 2025 wedi bod yn flwyddyn o gopaon a dyffrynnoedd, o uchafbwyntiau ac o iselbwyntiau hefyd yn ein hanes ni. Ond mae'n rhaid cofio, beth bynnag oedd ein sefyllfa a pha brofiadau bynnag a gawsom, ei bod hi'n bur debyg i ni dimlo llaw Duw yn ein cynnal ni ar y daith. Ac wrth edrych yn ôl ar y flwyddyn aeth heibio, fyddwn ni'n sylweddoli'n bod ni'n mynd yn hŷn, a bydd rhaid ychwanegu blwyddyn arall at ein hoedran ni. I ni'n sylweddoli pa mor fyr yw bywyd, a bod ein blynyddoedd ni'n hedfan heibio. Ond roedd y Salmydd wedi sylweddoli hyn ganrifoedd yn ôl wrth iddo fe ddweud, 10 mlynedd a thrigain yw blynyddoedd ein heinioes, neu efalle bedwar ugain trwy gryfder. Ar y deial haul o flaen prif fynedfa Prifysgol Bangor fe geir y geiriau 'Hed amser', meddi. Na, erys amser. Dyna. A pheth rhyfedd yw amser. Mae amser yn un o'r pethau hynny i ni gyd yn gwybod beth yw e, ond mae'n anodd iawn i'w roi o mewn i geiriau. I'r rhai, mae amser yn boen. Mae rhai'n gofalu ein bod ni'n cadw at amser, ac mae'r cloc yn aml yn lliwio'n bywydau ni. Mae rhaid i ni fynd neu fyddai'n hwyr. Fedrai ddim dioddef bod yn hwyr i unman. Ond i eraill, dydy amser yn cyfri dim. Maen nhw'n hwyr ym mhobman, ac fel ddwedodd rhywun, fydd hwn yn hwyr iddi angladd ei hun. Beth yw amser i ni, tybed? Mae rhai yn gweld amser fel rhywbeth sy'n llusgo, tra bod eraill yn gorfod gwneud rhywbeth i ladd amser. Wel, dyna chi osodiad ofnadw, yndyfe? Lladd amser. Nid rhywbeth i'w ladd ydy amser, ond rhywbeth i'w werthfawrogi. Felly ar ddiwedd blwyddyn i ni rhwng dau amser, un yn edrych yn ôl a'r llall yn edrych ymlaen i'r anwybod. Ond mae'r Beibl am i ni dderbyn hyn fel rhywbeth cwbl naturiol, gan ddysgu oddi wrth brofiadau'r hen flwyddyn ac elwa ar y profiadau hynny. Neges y Salmydd yw, Felly, dysg i ni gyfrif ein dyddiau i ni gael calon ddoeth. Mae'r Beibl yn ein hannog ni nid i eistedd nôl yn oddefol a derbyn baich amser, ond yn hytrach i ymwroli a gwrthod i adael i amser ein gormesu ni a'n llethu ni. Meddai Paul wrth Gristnogion Effesus, Daliwch ar eich cyfle, oherwydd mae'r dyddiau'n ddrwg. A'r un oedd ei neges i Gristnogion Colosia, Daliwch ar eich cyfle. Hynny yw, dihunwch, ymwrolwch. A dyna, wi'n credu, yw'r neges i Gristnogion ar ddiwedd blwyddyn wrth edrych mlaen yn hyderus i'r flwyddyn newydd. Mae'r amser yn mynd heibio'n gyflym iawn, ond mae rhaid i ni ddal ar ein cyfle, yn does e? Mae 'na wnaeth i'w wneud. Ymateb Iesu i'r gŵr hwnnw oedd yn awyddus i'w ddilyn, ond oedd eisiau ffarwelio ei deulu cyn cymryd y cam tyngedfennol hwnnw'n glir. Nid yw'r sawl a osododd ei law ar yr aradr ac sy'n edrych yn ôl yn addas i deyrnas Dduw. Shwt fyddwch chi a fi yn pwyso a mesur y flwyddyn aeth heibio, felly? Ac os yw Iesu am i ni osod llaw ar yr aradr ac agor cwys newydd, beth yw ystyr hyn wrth edrych ymlaen i'r flwyddyn newydd, tybed? Gadewai'r cwestiwn hwnnw gyda chi. Amen. Gweddïwn. Ein Tad yr hwn wyt yn y nefoedd, dyma ni'n dod ynghyd i dy addoli di ar Sul ola'r flwyddyn 2025. Ac wrth i ni fwrw trem yn ôl Arglwydd dros y flwyddyn a fu, i ni'n ymwybodol iawn bod wedi bod yn flwyddyn amrywiol iawn a phrofiadau amrywiol wedi dod i ran bob yr un ohonon ni. Rhai o'r profiadau hynny'n ddyrchafol, profiadau copa'r mynydd, pethau sydd wedi'n llonni ni ac wedi'n dyrchafu ni ac wedi codi'n hysbryd. A diolch i ti am brofiadau fel yna, Arglwydd, sydd yn ychwanegu at ein gwybodaeth ni a'n profiad, ac yn gymorth i adeiladu ein cymeriadau. Ond Arglwydd hefyd, mae'n siŵr gen i fod na rhai wrth fwrw trefn yn ôl dros y deuddeg mis diwetha, yn gweld ti bod nhw wedi cerdded mwy yn y dyffrynnoedd nac ar gopa'r mynyddoedd. Ac ni'n cofio'n arbennig Arglwydd am y rheini sydd wedi wynebu heriau dros y flwyddyn diwetha. Afiechyd a cholledion, tristwch ac anobaith. Beth bynnag oedd ein profiad ni Arglwydd, i ni'n diolch dy fod ti wedi bod yn ein hymyl ni. Y tu cefn i ni pan oedd angen i ni gael ein hannog i gerdded ymlaen. Wrth ein hymyl ni yn gwmni ym mhob peth. Ar y blaen i ni yn ein harwen. Ac oddi tano ni yn ein codi i fyny unwaith eto pan o'n i'n teimlo bod ni wedi syrthio. Felly ni yn diolch i ti Arglwydd am dy gwmni ac am gysgod aden droson ni yn ystod y flwyddyn aeth heibio. Ac wrth i ni nawr sefyll ar drothwy'r flwyddyn newydd yn ein hanes, blwyddyn newydd sbon, nad oes neb wedi troedio ar hyd i munedau a'i horiau a'i dyddiau eto. Arglwydd, i ni'n dod ynghyd oherwydd taw ein dymuniad ni yw i gamu i fewn i'r flwyddyn hon yn dy gwmni di, Arglwydd. Dydyn ni ddim yn gwybod beth bydd o'n blaen, temtasiynau a dylanwadau, a phob peth arall all fod ar ein llwybrau. Ond i ni yn gwybod nad oes rhaid i ni ofni'r un gelyn, ond i ni rhodio yn dy gwmni di. Dilyned dy gariad ni bobman felly. Doed air atom ym mhob lle. Dylanwada arnom drwy d'Ysbryd Glân ym mhob digwyddiad. A boed i'r cwbl a wnawn i Arglwydd y flwyddyn newydd hon fod er gogoniant i'th enw di, ac hefyd yn fendith i ni. Tywys ni'n ddiogel felly Arglwydd, dros drothwy'r flwyddyn newydd. Gyn ni'n dy gydnabod di o dad yn Arglwydd amser, ti sydd yn rhoi dyddiau ac wythnosau a misoedd a blynyddoedd i ni. Ac Arglwydd, i ni'n diolch dy fod ti wedi darparu ar ein cyfer ni unwaith eto. Helpa ni Arglwydd i drysori bob dydd i ni ar y ddaear hon, ac i ddefnyddio'n hamser yn ddoeth ac yn adeiladol, nid yn hunanol, ond er lles y rhai sydd o'n hamgylch ni, er lles ein byd ni. Maddau i ni hefyd, Arglwydd, pam i ni'n camddefnyddio'r amser yr wyt ti 'di rhoi i ni, ac yn ei ddefnyddio fe am resymau anghywir. Helpa ni i werthfawrogi o'r newydd, Arglwydd, pa mor werthfawr yw bob awr o'r dydd ar y ddaear hon, ac o werthfawrogi hynny, neilltuo amser yn ddyddiol i ddiolch i ti am dy ddarpariaeth ar ein cyfer ni, a dy ofal ohonon ni. Clyw ein gweddi felly yn enw Iesu Grist, yn dysgodd ni wrth weddïo i ddweud gyda'n gilydd, Ein Tad yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, a gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a blwyddyn newydd dda i bob yr un ohonoch chi. A gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda ni oll. Amen. Pan wyt ar fôr bywyd ac o don i don, pan fo ofni suddo yn tristau dy fron, cyfrif y bendithion bob yn un ac un, synnu wnei at gymaint a wnaeth Duw i ddyn. Cyfrif y bendithion un ac un, Cyfri gymaint a wnaeth Duw i ddyn. Y bendithion, cyfrif un ac un, synnu wnei at gymaint a wnaeth Duw i ddyn. A yw baich gofalon bywyd ddaw i'th ran, gyda phwysau'r groes yn llethu d'ysbryd gwan. Cyfrif y bendithion ar i'r nerth i'r daith, yn lle cwyno canu mwyach fydd dy waith. Cyfrif y bendithion un ac un, cyfrif gymaint a wnaeth Duw i ni. bendithion, cyfrif un ac un, synnu wnei at gymaint a wnaeth Duw i ddyn. Os oes rai yn meddu air a thir y llawr, cofia fod i tithau etifeddiaeth fawr. Cyfrif y bendithion mae'n uwch gwerth y byd. Eiddot Iesu'n ffrind a'r nef yn gartref clyd. Cyfrif y bendithion un ac un, cyfrif gymaint a wnaeth Duw i ddyn. Y bendithion, cyfrif un ac un, synnu wnei at gymaint a wnaeth Duw i ddyn. Felly yn y rhyfel, er mor danllyd yw, paid â digalonni drosot mae dy Dduw. Cyfrif y bendithion, mae ei enil ef, yn dy wylio nes i gyrraedd fri i'r nef. Cyfrif y bendithion un ac un, cyfrif gymaint a wnaeth Duw i ddyn. Y bendithion, cyfrif un ac un, synnu wnei at gymaint a wnaeth Duw i ddyn. Cyfrif y bendithion un ac un, cyfrif gymaint a wnaeth Duw i ddyn. Y bendithion, cyfrif un ac un, synnu wnei at gymaint a wnaeth Duw.